Hapit na ni guys ha. Na guys, marapog tunay guys oh. Nadapog sundang. Kaya maghinlo ni guys. Sa among part-time job. Ngayon na lang guys. Magkapalit bugas. Sa kalsada. Bye-bye! Tarungan na siya. Tarungan na, magda. Ang daga guys to na. Init lang. Init na guys. Okay guys, bye bye. God bless.